Ya ini pembukaan kamera. Kediri ada. Langsung masuk aja guys. Silakan dari ACC, silakan. Mas ini boleh dicoba? Boleh. Kok nggak manis ya mas? Bukan puding, Mas. Ini bukan puding ya, ini biasanya buat rambut yang ingin klimis. Boleh dicoba lah. Kok kaku ya? Bahannya apa ya bang? Kok kaku? Lilin. Lilin? Iya. Ini dibakar. Ya lilin. Buatan sendiri. Dan di pomade. Oh, dandi ini apanya? Dandi. Oh dadi. Apanya? Dadi. Ya, dandi. Itu. Dedi. Bukan. Dadi. Ayah Ayah. beda. Oh, ayah. Berarti anak-anak nggak boleh, remaja nggak boleh? Nggak boleh aja. Namanya saja. Oh. Kalau Mbak ingin beli ini via online aja, harganya 30.000. Ya, Nice. minat nanti silakan. Hubungi masnya ini ya. Kacanya yang nggak ada. Pomade. Kita lanjut ke selanjutnya. Mas, minggir mas. Ini baju Tara dari Kediri asli loh. Baca Tara tuh gitu. Masa Tara. Lah sing nunggu di ora boloko iki. Ini apa Mbak? Bisa dilihat, bisa dipegang. Bisa pinjam. Pinjam nggak boleh mas? Beli dong. Beli, Mas. Guys, Jangan dipinjam, kita Mas. lanjut ke berikutnya guys. Nanti namanya. Ini di pintu aslinya ya, ini dari pameran lukisan. Ini gimana mas? Nah, bisa mengartikan ini apa mas? Yang punya yang bisa mengartikan. Iya. Siapa yang Ini punya? namanya? Atau mungkin bisa tanya-tanya ke pakarnya. Oh, ini artisnya. Ya, Ini kita ke sebelah sini aja. Ya, ini janda. Ah, janda tirai. Ah, mas, kamera sadar kamera mas. Nah, ya ini, ya ini mbak. Jauh-jauh. Kamu jauh. Halo. Saya melebu, aku yo pengen melebu. I'm DJ Butterfly. Yes. Thailand. Alright. From Pattaya. Ini gambarannya apa mas? Sing iki mas. Bisa diceritakan. Diceritakan. Dicrit itu mas. Sebuah perjalanan menceritakan kemarin, sekarang dan esok. Karena benar setiap manusia akan mengalami semua hal itu ya. Jadi setiap hal ini menggambarkan diri saya dan kemarin, sekarang dan esok. Oh gitu. Jadi semua ini adalah saya sendiri. Semua yang sudah saya alami, saya lakukan dan saya rencanakan ke depan. Makanya wingi saya esok. Oh, sing tentang move on itu enak mas. Oh gak ono mas ya. Ya sudah move on dari awal itu. Jadi, Saya lahir langsung move on. Oh langsung move on mas ya. Mas tanya, jadi kalau sensor itu matanya ada 6 ya? Matanya ada. Ya, mata enam itu misalkan dari raut muka yang kelihatan harus menjadi orang yang anteng, meneng. Tapi pemikirannya itu saya melihat kemana-mana. Oh gitu, filosofinya sangat dalam. Bahkan sampai tidur pun tetap berpikir. Iya. Mimpi. Oh, mimpi tuh. Ini anu mas. Ini bahasa gitu. Ya, Oh iya, ya jadikan gitu mas ya. I'm ready to rock, okay? Yes. Alright, kita lanjut. Oke, makasih mas. You can soon see that Yes, for yes. a long time. Kita next ya ruangan berikutnya. Ya, kita masuk ke selanjutnya. Bisa dibuat foto-foto. Mas, minggir mas, minggir. Nggak tahu sebenarnya yang mana ya? Ya, bilang aja. Ya. Pengarah yang mana? Mas aja lah. Mas aja ya. Mas apa Om? Ini pelukisnya siapa gitu? Adi Setiawan. Saya rada belum. Mas, Aji Setiawan. Aji Setiawan.
Ya, ini cermin. Anda sebagai penikmat ya. Gimana Mbak? Bisa ceritakan Mbak? Enggak, saya juga penikmat aja. Oh, cuma iya. lihat aja. Saya mau tanya, Anda sebagai penikmat ini gimana filosofinya tentang ini? Kalau saya melihatnya ini 360 Mbak. Iya, cerminnya kan bagus ya Mbak ya. Ini hitam tapi aslinya kan putih. Ya mungkin dari Mas Indra gimana menanggapinya? Ini walaupun orangnya sejelek apapun dia merasa kalau dirinya itu tetap yang terbaik. Oke, alright. Dan Mas itu gimana? Penglihatannya sampai ya apa? Menurut saya itu tidak ada wajahnya itu mas. Oh, gak ada wajahnya. Iya. Cah cilik ngerti Mas. Maksudnya iki apa? Iki loh Mas, maksudnya iki apa? Buruk apapun dia, tetapi dia tetap merasa yang terbaik. Oke. Tidak mau berkaca dia. Kasihan kan? Apa yang ngono Mas? Ya kurang lebih gak sama. Oh, gak sama. Terus gimana? Ya kalau menurut saya ya seperti itu. Oh, seperti itu ya. Jadi sama Mas. Oh begitu Oh ya. iya. Next. Nah. Ini kayaknya bayi. Bukan mas. Oh, bukan. Gambar, mas. Imajinasinya hidup nih. Harus selalu tumbuh mas itu ya. Ya, itu Menurut saya selalu tumbuh. Pikirannya Pikirannya tumbuh yang baik-baik itu aja. selalu bermain. Tumbuh apa ini ditebang ini oleh ibunya. Sesuatu yang Kayaknya baru. kita harus ketemu pelukisnya kita. Ini Siapa polisinya? bukan bulu lapis loh Mas. Iva Ahmad ini. Oh ya, yang mungkin yang berminat ini harganya 500 juta. Ya, keren sip. Next. Mungkin itu mas. Perjalanan yang membosankan sampai gugur harapannya. iya sepertinya seperti itu. Sepertinya. Kayak senja gitu Mas ya. Ya, Ala puisi gitu perjalanan ya. yang membosankan itu tidak berbuah, semua harapannya Rontok semuanya. Keren. Ini pelukisnya Ahmad Deni. Oh, bukan. Lah wong iku sapa iki? Siapa ini? Anaknya. Baca aja. tolong dibaca ini. Tolong baca. Oh iya benar Dimas. Ini apa ya? Impor dari Tiongkok. Harus di atas. Gak boleh kena hujan. Oh gak boleh basah-basahin. Oh ini minum gratis ya? Ini gak boleh diminumin. Oh, Maksimal ini dua bukan ya. lukisan ya? Loh ya kan? Ini bukan lukisan. Bukan itu karya ini. Ini 3 dimensi. Yang kayak ada di box apa? Kerdus-kerdus itu loh. 2 dimensi yang ada di kerdus-kerdus. Ini buatannya Mas ini Om Jordan tadi ya? dadat. Terus next. Planet. Kira-kira nama apa ya ini? Kalau judulnya sih jenenge Kelam. Kelam. Isi dunia ini kelam. Tapi kok gak ada yang gambar ya Mas ya? Gak ada keterangan. Anu hamba Allah mungkin Mas. Iya mungkin. Hamba Allah. Oh ini loh, ada ini loh. Oh ya ada. Ini nama samaran. Caps 2016. Kalau yang ini nggak ada hamba Allah. Iya ya. Jadi dia melukis dengan ikhlas. Oke. Karena ikhlas teman-teman. Next. Kalau ini kepompong mas kelihatannya. Setiap manusia harus bisa tumbuh. Iya itu kepompong mas. Pompong. Itu lukisannya siapa? Drawing tumbuh mas. Patrick. Oke. Next. Ki apa Mas? Keterangannya ya apa iki? Ki apa? Hempas nih. Keterangin itu mas. Hempas itu keterangin itu. Iki rokok Mas kita. Hempas mas. Bukan mas. Pasir itu. Oh pasir. Pasir dikibat-kibatin ngono ya. Bukan ini dikiput-kiput. Iki gawenane empas. Terus ini
Ini termasuk tergolong apa Mbak? 3D atau 2 dimensi Mbak? 3D sepertinya. Oh. Saya juga kurang paham. Ini 3D kawan-kawan, dan lihat. Aduh kepegang ya Mbak ya. Ya kan? 3D. Ini apa ini Mas? Itu mungkin Mas saya lagi melet. Ini udah jalan di mata. Yo, yo toh 3D toh. Katanya 5 ini Mas. Five eyes. Iki gawenane Liza, yes iku pokoke. Wis iki gambare wong melet. Nanya pintu apa? Hamba Allah ya. Ya kan? Iya. Ini adalah saya. Ini saya untuk berlari. Oh, yang ini atau yang ini, Mbak? Bukan Mas, yang ini loh, yang ini loh. Oh, yang ini, Mbak ya. Oh ya. Betul, yang itu. Alright, yes. Kita lanjut ke sini. Ya ini ada Mbak Semar. Semar Masem mendem, Semar Masem. Tetap selalu tujuannya ingin dakwah. Oke. Ini lukisan. Sekarang uang sudah tidak berharga. Tidak ada harganya. Ini gambare duit anak kecoa iki ya apa? Saiki kecoa seneng duit napa ya apa? Sepertinya kecoa juga butuh uang. Oh. Ya mungkin ada Kecoa juga binatang Mas. Nah, ya iki ndek binatang, Mas. Kecoa juga Ah, binatang. Oh iya. binatang. Gawenane sapa iki? Mungkin ganti aja. Hamba Allah. Hamba Allah juga. Iki sekarang ini kayu. Kayu sih di model. Ini Mas, ini Mas. Mungkin ini Oh, ya kan? bentuknya kayak gini loh. Sing kayak apa, Mas? Ya kayak gini. Sing apa ya, Mas? Agak tabu, Mas. Agak diperjelas gitu. Kabu dan angin. Ada dua terus ada tangannya apa ya Mas? Wah, ini maksudnya mungkin Ada tangan kecil. ya mungkin karena kecepit Biasanya kan yang tengah kan cinta itu Mbak, itu ada cinta-cinta itu. tangannya lebar. Biasanya cowoknya ada cinta. Ki apa iki ya? Kok ono cinta, ono muka. Jangan terlarang. Kalau dilakukan itu definisi. Hah?